Selamat hari Minggu madihita amanginang. Huriaha KBP Denpasar, pasahaton hamoloteo ni roha tu amang dohot inang, naro marminggu tu huriaha KBP Denpasar sadarion. Neng masuk mahita tu parminggota di manogo niarion, taparade maroha nang dohot pikirata, martangyang mahita di bagasan rohat tabe. Amen. Tapujima tuhata sian buku ede 110 ayat sada sahak rodi tolu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotoho debata tuho ale jolma, manangaha na denggan jala manangaha na niluluan ni Jehovah siyako, ima na mangulahon uhum sabing, dohot holong ni roha di habasaon, jala marpangalaho haserepon, maradopon debatam. Haleluya. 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 Martangyang mahita. Ale Tuhan debata ama namin na di banwa gidyang, sa ilehon matuhami rohan na tugu, na badia, pikiran na denggan, dohot rohan na ringgas, pasauton ulaon na denggan. Sa ilehon dame tuhami, asasonang hami mangolu di bagasan pangodingim,
Say marsigatong tuhatam mahami, maradopon sa luhut musunami. Say ramoti jala pargogoy mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata, imasian patik na palimahon sa rodi patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasanga pemudo na torasmu, asa martuaho jalaleleng mangulu, ditano na nilehon ni Jehovah debatam tuho. Patik paunopon, unako mamunu. Patik papituhon, unako mangalakup. Patik pawaluhon, unako manako. Patik pasyahon, unako olo makatidakon hata na sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham, bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham, dongan saripe ni dongammu, manang na poso na bawa, manang na poso na buru-buru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni dongammu. Rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Tatopotima dosata di hadapan ni debata. Ale Tuhan debata amanami para si roha na sumurung na pungudo hami di jolom martangiang tuho dada mga sahon hatigoran nami na mga sahon asin ni roham na godangido saya si maroham midasadok bangso nami sesama dosa nami sa luhut na say sungguli maroha nami asamu baroha dohot pangalahon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Panguluhami. Amen.
Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Roma hamutuau asa mangolu to dimuna nina Tuhan Jehovah. Tungsura rarado samuna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasumba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon ma di debata na dikijang. Amen. Seorang doa kalangku, Tuhan uruskan kami, dakwah sirah berawakku, siang Tuhan di jalan apa pandangan Yesus Tabegema hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion ima sian pesalmen 34 ayat sada sahat rodi walu marsika soring mahita majahasa. Ede puji-pujian ni si David. Ede sian si David uju nalalaen ibana di paula di jolo ni Raja Abimelek na palahohom ibana lao muli ibana. Jehovah do di partanggulhon rohaku begeon ni akan nadangol mai jadi lasma rohana sida. Hulului do Jehovah jadi dia lusiau jala di palua au sian akka hagogotaku sudena. Jauh-jauh do nadangolon gabe ditangihon Jehovah jala di palua do ibana sian hagogotanna sudena. Ido sahakna martua doakan tumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Biarlah somadami rohani
Tuhan malu menonang di bangkolong Taha tidako ma haporsiaw tay songon nahina tidakon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na so hatudosan na tumopalangit dohotano au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe asya to di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhumon ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu banua toru dong ditanom na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disi maibana pay mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di todi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasesan ni dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate dohot dihanguluan na sorasuda. Amen.
Shalom. Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, sejenak kita mendengarkan warta jemaat pada minggu kita hari ini, minggu tanggal 11 bulan 8 2024, minggu ke-11 setelah Trinitatis, dengan topik hidup baru dalam kasih Kristus. Yang pertama, pos pelayanan Tabanan HKBP Denpasar. Bagi jemaat yang ingin beribadah di Pospel Tabanan HKBP Denpasar dapat menghubungi koordinator Pospel Tabanan Amang Sintua F. Sitompul, dan hingga pada hari ini jumlah jemaat Pospel Tabanan berjumlah 25 KK. Panitia pengembangan Pospel Tabanan, gereja kita telah membuka rekening khusus untuk pengumpulan dana dalam rangka pengadaan lahan untuk pengembangan Pospel Tabanan dengan nomor rekening Bank Mandiri 1450016269678 atas nama Huria Kristen Batak Protestan. Pengembangan Pospel Tabanan, bagi jemaat yang ingin memberikan sumbangan dapat mentransfer ke rekening tersebut, dan hingga pada saat ini kas daripada Pospel Tabanan berjumlah Rp72.045.000. Yang kedua, persiapan Pospel Singaraja. Pada hari Minggu tanggal 18 Agustus 2024 bertempat di Hotel Puri Sharon Lovina Singaraja akan diadakan ibadah minggu masuk jam 10 WITA. Bagi jemaat yang ingin beribadah di persiapan Pospel Singaraja dapat menghubungi koordinator sending. Yang ketiga, jadwal ibadah pelayanan minggu ini semuanya akan berjalan sesuai dengan schedule. Yang keempat, pengumpulan amplop untuk panitia Pesta Huria Pesta Gotilon 2024. Untuk mendukung program gereja kita, marilah memberikan ucapan syukur melalui amplop yang telah dibagikan oleh panitia Pesta Huria Pesta Gotilon 2024. Amplop ucapan syukur kita kumpulkan setelah ibadah di depan pintu gereja sambil kita bersalam-salaman dengan para pelayan dan firman dan liturgis. Kiranya Tuhan Yesus memberkati. Yang kelima, proposal gereja HKBP Gunung Sinai Resort Diaspora Surabaya. Gereja kita telah menerima proposal panitia pembangunan gereja HKBP Gunung Sinai Resort Diaspora Surabaya yang disampaikan melalui pendeta Icelo Laria Borusinaga MTH, dan pada hari Minggu tanggal 18 Agustus 2024 pendeta Icelo Laria Borusinaga MTH akan menyampaikan khotbah di ibadah pukul 7.30 dan 10 WITA. Sebagai dukungan gereja kita terhadap pembangunan gereja tersebut akan kita berikan pada saat ibadah selesai di depan pintu gereja pada saat bersalaman. Yang keenam, rekrutmen guru sekolah minggu. Gereja kita membutuhkan calon pelayan guru sekolah minggu bagi jemaat dan para mahasiswa yang bersedia dan bertalenta menjadi guru sekolah minggu agar mendaftarkan diri ke sekretariat gereja atau ke Sintua sektor masing-masing. Demikian diwartakan. Yang ketujuh, pendalaman Alkitab AMA HKBP Denpasar. Gereja kita akan melaksanakan pendalaman Alkitab untuk AMA pada hari dan tanggal Rabu 14 Agustus. Tempat gereja HKBP Denpasar masuk jam 19.30 dengan tema membuang kebodohan dan memilih hikmat. Yesaya 31 ayat 1 sampai dengan 9. Yang menjadi tuan rumah untuk PA ini adalah AMA dari sektor 5, 6, dan 7. Diharapkan agar semua AMA yang ada di sektor tersebut untuk dapat mengikutinya. Yang kedelapan, pertanggungan rumah tangga ada di 3 sektor. Yang pertama di kediaman keluarga Sintua Pensiun Air Pasaribu Inang Boru Haloho. Di sektor 6 di keluarga Situa El Silalahi Inang Boru Pasaribu. Di sektor 8 di keluarga Dewi Angelina Boru Sihaloho. Demikian kami sampaikan. Yang ke-9, ibadah perayaan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia. Gereja kita akan merayakan hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-79 pada hari Sabtu tanggal 17 Agustus 2024 pukul 9.30 WITA bertempat di gereja HKBP Denpasar dengan topik Nusantara Baru Indonesia Maju.
Apapun kegiatan yang akan dilaksanakan adalah upacara, ibadah, dan perlombaan perlombaan. Perayaan ini akan dipanitiai oleh NHKBP Denpasar dan akan diadakan perjamuan kasih. Diharapkan kepada jemaat gereja kita untuk mengikuti acara perayaan tersebut. Yang ke-10, rekrutmen anggota KUR Kaum Bapa. Untuk lebih menggiatkan KUR Kaum Bapa di gereja kita, seksi Kaum Bapa gereja kita mengajak semua kaum bapa yang bertalenta di dalam bernyanyi untuk datang ambil bagian dan ikut serta mengikuti latihan KUR Kaum Bapa yang akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 17 Agustus 2024 jam 19.30 bertempat di Gereja HKBP Denpasar. Diharapkan semuanya amah daripada huria kita untuk dapat berpartisipasi dalam KUR tersebut. Yang ke-11, dukungan doa bagi jemaat yang sedang sakit di rumah sakit atau yang dirawat di rumah sakit. Yang pertama, Amang Ape Siahaan. Yang kedua, W Manurung atau Opu Bonadoli. Yang ketiga, Nyonya Hasibuan Boru Siahaan Opung Joshua Boru. Demikian warta kita. Keuangan gereja dan keuangan yang lainnya dapat Amang Inang cek di warta elektronik yang telah disampaikan oleh Sintua sektor kita masing-masing. Yang terakhir, ulang tahun. Majelis dan Jemaat HKBP Denpasar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan bagi jemaat yang berulang tahun dari tanggal 18 Agustus 2024 sampai dengan 24 Agustus 2024. Firman Allah yang menyapa saudara tertulis pada Mazmur 20 ayat yang keempat. Demikian dikatakan, kiranya diberikannya kepadamu apa yang kau kehendaki dan dijadikannya berhasil apa yang kau rancangkan. Demikianlah firman Tuhan, kiranya kesehatan, sukacita, umur panjang diberikan dia terang surgawi. Demikian warta pada hari ini, kiranya Tuhan kita Yesus Kristus memberkati semua rencana-rencana gereja kita. Shalom. Kita naikkan pujian sambil memberikan persembahan. Sonang rohaki Sai horas jalama tua Nasana hinokomi Hototongi hutonoku Yesus napaluau Hosapino olowaku Allah di mahatua doa manaon mangasahon padani molohon amargogoy taluhahon hototongi hutonoku Yesus napaluau hosapino olowatu Allah di mahatua. Yesus napaluau
sabido olowaku alani martuau marparangen abadia maau dia dopandi sai patau maau tiruan seperti nanyi domi hototongi hutonoku Yesus napaluau oh sabido olowaku alani martuau Jala martua nasana hinokomi Hototongi hutonoku Yesus napaluau Hosabido olowaku alani martuau Naragedo amanaon mangasahon padani moloho nama gogoyon paluha olomoni hototongi hutonoku Yesus napaluau hosabido olowaku alani martuau diriku mangi huton lomomi dada bena olo salbu namanggo hiro haki hototongi hutonoku Yesus napaluau hosabido olowaku alani martuau Damini debata na sumurung sian salu naroha imana mangarajai atatimuna dot pikira munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Berita nauli di minggu sedarion imana tersurat di buku surat ni Apostel Paulus tuhuria Efesus bidu opat mamuka masian ayat 25 saha rodi ayat 32 usaha ma hatani dibata di tonga-tongata di baheni bolokok kamu gabusi
hatahon hamuma nasitong ganup tulungan na. Ay ruas duhita sama hita. Ia tarimas samu unang mardusa. Unang sangamate matanyari sumitop rimas muna. Unang pasyat tamu sibulisi. Naung manakkoy unang be manakko. Mulaulaw ma ibana. Tangan nai ma sumarihon nguluna. Asadong lehonon na tunahurangan. Unang maruar hata nabusuk sian pamangamuna. Naing ma nadengkan na daw paringgaton na humurang. Asa dapotan uli na ubigisa. Jala unang arsay hamu to di purbadiya ni debata. Naong di sahapot to hamu tuari halwauni. Daw siya kamu nasariting ni roha dohok muru dohok rimas. Nang hata songgak-songgak dohot isahisak songoni nasa hazahaton. Alai gabi besar mahamu sama hamu. Akapara siniroha masih sa dosa mahamu songon panesani debata di dosa muna di bagasan Kristus. Ima sahana. Topik di minggu sedarion ima ngulu na baru di bagasan holong ni Kristus. Hidup baru dalam kasih Kristus. Amang dota mo kenang na hinahulungan ni Tuhatta. Siya rata bigi padohan na madok. Sidapot sulub do naro. Mulai do sulub liter. Manang takar. Naneng donon na disi molo roho tu sada punguan na baru unang pakke liter mi alay pakke ma liter ni punguani. Adong dotong dibahas Indonesia di dok di mana langit dijunjung di situ bumi dipijak. Nomor 8 dang sarupa ho tinggal uju di Medan do tinggal di Belion. Artinya adong adaptasi yang baru. Na dua padohanom ma manugio kita asa terjadi na margoar perubahan di dalam diri. Dang boy paksa honoton, dang boy wanon na di diri ni bay, na di rohani bay, na pinikiran ni bay, tu sada punguan. Aha na masa aturan di pungani ikonido si hutoron. Ido tulpu jamita di bagasan obason. Na di sosoi Apostel Paulus akaruas ni huria na di Efesus. Di doktu nasida nunga marngolu na baru hamu. Ngolu na baru berarti ditogihon siyan perpunguan na liling tu perpunguan na baru. Ditogihon siyan hahulungon tu hatiuron. Siyan ngolu na rubi tu ngolu na baru. Aka ngulu ni baru ima ngulu na niuluhon ni todi porbalia. Manang hatas na lebih gampang tatusi do ngulu ni baru. Ngulu ni baru dipatulis do itu sahalak naing mandi. Molo naing mandi jolma parjolo satabi dihita jolo dibuka dusudi payanna. Payanna nang kotori dia blok di piakum mai dungi dicuci masudi pamatang non
Mungkin olodo sampai sehari, 2 hari, mersabun, mersampo, dan lain sebagainya. Dong selesai mandi, disuluk ko mamuse pahean baru, dipakai parfum, dipakai minyak rambut, dan lain sebagainya. Songolido ko baran ni ngulu ne baru. Alani akamang do tamu kenang ngulu ne baru di hakistenota alanaong di sesa Jesus dosata nunga di palua hita jalatu ditogio kita ima tusada huria na baria alani di dok matu hita ala nunga marngulu ne baru hamu seluku kamu manang pahean ne baru. Alani di hita saluna di bagasan bason nunga marngulu ne baru hita saluna nunga alai di ngulu ne baru ta sonarion totong do pe hita di suaton akka parbue na naing si ulahonotta songon ngulu na marngulu ne baru alani akamang songon akka na porsia hita. Jadi itu bedana komunitas ni akka arisan, komunitas ni parmargaon, komunitas ni parsahutaon, komunitas ni akan hasinna, sian komunitas di huria. Molo dihatai huria, bagwarapi huria. Huria parpunguan ni akan persea, na jino sian hahulumon tuhatiuron. Atong ahama nagabitarida, ibar ni ngulu na sinodang ni debata iman waeng jamita di bagasan obasol dihita na parjulu bolok koma gabusi janganlah engkau berdusta didok di buku ni Kolose segala dusta adalah berasal dari iblis. Dang madabu si Adam do si Hawa anggo soalan si bulis na mangototoy anggo soalan si bulis na magabusi na sida asugari na tikos dihatai didok si bulisi tu si Adam do si Hawa dang madabu na sida tu dosa alai ala margabus do si bulis tu si Adam do si Hawa gay madabu mana sida gabe tarimas debata alanido didok di ngulu ta song nang marngulu ne baru bolok koma gabusi ala ditiki margabusi ta gabe dihukupi do hasitongani nyana donggo padokan sehebat apapun kamu menutupi kebenaran dengan dusta-dusta kebenaran suatu saat akan terungkap alani buasa iko donot didok di bagasan bason bolok koma gabusi ala gabus boy do akamang do tamu kenang manigai parsaoran nyaka na porsea margabusau buasa margabusau nadong do hututupi disi aha hututupi disi haja haton na hututupi ala nido bay na didok jangan ada dusta di antara kita. Napedua hon songon akan ngiribata kita itu pihamuma rimasi. Janganlah engkau marah. Marah adalah biasa, normal do mulumuruk. Jadi jol mana sihamuruk nunga marsaiti. Ada kamang. Ada hamumuruk. Ya, nasalah adalah unang sampai tarima samu, unang sanga-sanga mata nyari dang mitto rimas muna. Yesus pihalo muruk. Uju martiga-tiga akka jolmai di bagas joro. Gabi dilo Yesus ma debe kamudo bagas jorokon gabi bagas padubuan. Atong bohado sabutulan na muruk na ringgan. Aristoteles berkata, marahlah
dengan cara yang tepat, dengan takaran yang tepat. On holan na hurang acimbo si panganon murunga soinama. Holan ala na hurang acimbo. Holan ala na tartodonga do tasna soinama rimasna. Aristoteles berkata, maralah dengan cara yang tepat, dengan takaran yang tepat untuk memperbaiki. Jadi suatu songon na suatu gabi dang muruk kamon no ngamang ata boha non gabi mula kita tu jabu jami tanaking idok do unang terima samu inarupani hape roya nakotte di jabu irak basi bunga tani jol jabui gabi hopi tak jalame kelekel salah deh nate muruklah pada waktunya muruk alik konarung go takaran na idok unang olan na somasak do idah ijabu gabi sudah piring masarsa ijabu itu sudah salah. Hidup baiknya didok molo muruk kamu unang sanga mitok mata nyari. Jangan sampai jatuh ke dalam dosa. Yang ketiga adalah bekerjalah dengan giat mengula mahamu dodengkan asa unang manakko hamu. Tentu bahasa olo jol mamanakko. Olo jol mamanakko alana hurang do di bana. Alani bohado carana asa unang manakko mengula may bana. Ido bayna di 2 Tesalonika 3 nasa nasora mengula unang may bana mangan. Atong mengula mahita asa mangak kita. Alay ingot naniulami pe dang holad di hoi dakkolad di hitay. Ikon ido baino tatong mengurupiah kadongan na hurang beruntung. Adong do jolma na hurang beruntung akamang do tamakena. Ido bahena boido tu sasahala ili sada, tu sasahala ili 5. Tu sasahala mungkin 0 dilean. Dang beruntung ibana sadarion. Alan ido bahena ro songon akka anak di batahamu. Mengula mahamuro denggan unang manakko hamu jala hinor kondo dina ulami gabi adong bainomu mangurupi akka dongammu namangihut ima na papaton unang maruar hata nabusuk sian pangangamuna kuasailah lidahmu atas song nabiar diba makatayon macam itahonon jaga baik pamangami. Dan ijabu mula songon nasala makatai tururodo sekolahkan mulutmu. Kalau kurang kosong ini termebiar. Alanya ala memang pamanganon jujur orang masih kolon. Jujur do hatana haruar sianon hatana sudingkan. Mek doon. Alai bui doon mabahe sarsar duluk-duluk. Bui do mabahen gurgar manangahape sarupa do korek api geleng do korek api alai molo dibai ni manutung tobak soinama hancurna ido bahina didok kuasailah lidahmu asa sebelum haluar hatas yang pamangammu ikut pikiranmu do do efekna hacit dorohani jol mamolurok ko katakon adong dogunanyon molurok konon manang na marlapata do hatakon mang na daw ido bahana didok anggo so marlapata do hatami tunagum mahohohom tunagum mapasip ido bahana didok naking ulang maharuar hata na busuk siya pamangammu naing manading gantau paring gaton na humurang asa dapotan uli na ubigisa. Akamang do tamo kenang. Buasa 2 di lehon pariot si pinggol si pariotta jada sada pamangata. Didok dibuku ni si Jakobus gumudang maho mananginangi oti maho makatai. Alayang ko dihala bata katar berbeda doon. Ala gumudang do hala bata makatai sila mabigi.
Sadong do pidibigi hata aling atol dia lusi. Ido bahin na gudang rahala Batak gabi Raja Marhata. Dalam ulso ilian ibana Jabbar Marhata porang ma. Dia dadong go tulu Jabbar Juhud, Jabbar Hepeng, Jabbar Hata ate. Ido bahin na molo kola sala nga makatai kay Barata Jolma. Paaliton hati ye hina. Ido bahin na silalum arong halak bata makatai hataki hatatabaan na. Akamang do tamo kinang mungkin gudang do natabereng. Gudang natabigi. Boy do hita makatay do sa siya orang, tabigi iba na makatay, mungkin dalam keadaan marah. Mungkin dalam keadaan kecewa. Songonot do siya nui, songonot do siya nui, songonot do tong iba na, songonot do orin na. Bolehkah kita mendengar? Boleh. Tetapi hati-hati. Jangan sampai kamu sampaikan lagi kata-kata itu kepada seseorang itu. Ido na gudang persoalan di tonga-tonga ni Huria. Songono duduk sialu narahein na. Na paring katod di ba ni si man lamang hancurkan. Bah inang na paring katod di man na menghancurkan. Menghancurkan dui. Buha nunga bangga humulo hancur. Ido bay na didok marjea ma napasirakon alay martua ma napabungon. Ido iba na to so na macerita muna na raido amatay na langalong Iran do katayami tol ningon. O daw si patung petongin na arga 10.000 do. Hape si seorang ini makatay ala na imu si do na lagi bercanda di mana. Na lagi mungkin sesuatu yang dipikiran dia mungkin nyentil kepada seseorang hape ro iba na dibigi ihatahon tu na bersangkutan gabi hancur makamang lotawang kena. Ido bay na didok hati-hati kuasai lidahmu ikon hata na haruar na linggam ma sa pamangami unang manigay na mangiut akamang didok muse unang arsai kamu, unang pasiat tamu si polisi. So kung napigahali ko kami di Amita, di saping talo si polis. Dang saping mo inang daw. Saya terus kamu nun saping ko si polis. Hape amat tak kan? Bolo si anak tak daw. Tak terida na sila nuaing. Alay pangalahona terida. Di saping mi di ba na? Jujud doi mangelay laho. Bisud do si polisi mangela. Asugari na dang malu si polis mangelay la jolmay so na merebu jolmay tuldose. Na malodo majijit memberikan umpan do takkan nasingda. Atong unang pasiat tabu si polis. Beko kau majo akamang do tamang kenang uju puasa tu atas Yesus 40 hari 40 malam. Toro di si polis mangujuni bana. Di boto si polis ido namali Jesus o papulari tang mga Jesus. Maro si polis padzul madok. Jesus ngamali pasti Jesus on. Bay majo, bay ma roti i gabi si pangano ninna. Midok Jesus. Unang ujuni ang polis. Di boto si polisido na dipikiri Jesus. Sangat bu Jesuson. Mulia do Jesuson. Sobba mau Tuhan. Jesus. Hulia piho di oportibio ninna. Di boto si polisido, Jesus si pargugo na sa tulusan. Debu madirim Jesusin na. Atong molosongoni si polisi malodoi mamangkar. Malo hiya mamangkar. Asa medebu tulusa. Hati-hati akamang do tamakenang. Nian, boy do hita dipanggar. Hido kan? Boy do hita dipuji. Las do roham akamang do tamakenang dipuji. Las. Tetapi hati-hati juga dengan pujian. Karena pujian sama dengan cara
mengambil pepaya. Mol majuki pepaya atar di ukit do oti tu kijang. Dungi di pelua majuki nei tordabu mebana tutoro. Hidup baiknya di lokon toy ma tajuki mebentu kijangan non dungi tadabuhon. Hati-hati unang pasit tamu si polisi. Dukok kamu ma laho mane pulis sial lubukon. Napalimaho na kamang dotamakinang unang arsay hamu toddi. Mangula do toddi ne debatadi baga sakita. Sabutul lalung ali husipot toddi itu hita om maulahon. Jala taoloy do sabutul ya kamang dotamakinang. Alay Roma padohan na madok girgirdo anggo toddi. Bakoldo anggo daging. Roh Tuhan mengajak kita, tetapi keinginan daging kita ini melawan. Dungi marsa matodi. Marsa matodi mamerek kita. Nabuhadoon, HP nunga di matray kanon nagabi siutto nao. Nunga di matray kanon si jalo haluaon nasian debata. Alani songon akka anak ngidibata hita. Tablok ko manaking akamang ima unang humargabus, unak ko tarimas, mangula mo ka na sa unang manako, rajay mapamangamu manang pangabasmu, unang arsahi todii, unang pasiyat si polisi. Alay. Ablok ko kamuma siya salhu na rohamuna sugo ni roha. Abloko kamu mana margoar riting ni roha rimas dotak kanasingi nang hata songgak labok mahatam unang pola dong biak kisah sekko songoni nasa hajahaton paholang may siyakko alay pakai homma tudirim lohot tomma pakaian ne baru ima gabi besar mahamu. Besar mahamu sama hamu. Hidup baiknya di dok, besar mahamu sama hamu. Berarti komunitas yang baru, komunitas akan naung pinili ni dibata, komunitas di dalam tubuh Kristus, natotong sada mahamu sama hamu. Niadang sarupa hita. Sarupa dodo pamatang tahun, dang sarupa si majujungon doho tangan. Dang sarupa tanganon doho si majujak. Dang sarupa tanganon doho si ubeyun. Dang sarupa tanganon doho si padai pangabas doho takalan nasingna. Tetapi semua memiliki fungsi masing-masing. Alani molo hacit tangan dak kaya mekelekkel pamangan. Ya mekelekkel pamangan akamang. Ponggol torto na tangakon. Do mesita tumma. Do pesere tangamu inal pani. Tak kaya. Ikut tangis pamangakon. Ima na didokon na ala naung si sedatol di hamu. Ala penghuni kerajaan surga hamu. Ala ni besar mahamu sama hamu. Hendaklah kebaikan tinggal di antara kamu. Naing mahamu masyurupan satu sama lain. Para siniroha masih sesat dosa. Bahasa adong perlu masih sesat dosa. Ala au hurang do, jalahamu pe hurang do. Suatu ngadong madoko kamu rupani au tikos amang pedita salah. Daong. Au na pe pedita au dohonok do salah daw. Alai ubal ke kesalahanmu. Bahasa ala olo au manupoti salahku. Aliang gohudang olo manupoti salam, gudang malusam. Alani masih sadosa mahamu. Udang holan dosa ni dong amu dingot-dingot to, hapit dosa mdang dingot to. Hidup baik na didok masih sadosa mahamu. Ala sama-sama jol mana hurang do hamu. Sesahamu madusa di dong amu nai. Songon panesan di batadi samuna di bagasan Kristus. Atau ngakamang lo tamu kenang
molo nung asongonod do hapi lohot pahian na baru tu diri ni akazolma na pinapungo ni debata dang adong binamargoar perbedaion hapi nuang naguda nga kuria marbeda do naik kuria alani perpuluhan marbeda do naik kuria alani asik ni huria songon na huria tetangkat takat marbeda do nuang imataringot tu hotel dia natu dia adong gotong akahurian nuang perdebatan na persoalan na masalah perpuluhan dan lain sebagainya jalamusu no belga kamang do tamak kedang dang saluar sa tonga-tonga mula do. Ilo bay na ro Jesus madok siya tonga-tonga muna do ro na mabaysega. Anggo na saluarad do napola mahuway. Alay no borat ima siya tonga-tonga muna do. At tong asa unang siya tonga-tonga muna nagabi sumber ni persoalan ni ilo bay na didok naking adong onom nagabi loho di bagasa dirita na parjolo unak ko makatidak ko na situtu marupod dongamu udang margabusi ko na paduahon unang pasiat si polisi di bagasan ngulum unak ko tarimas sosangamito matanyari mangula horo dingkan ula siulommu asadong panganommu do lianommu tudongammu jala rajai pamangammu jala uhu madidokon unang asahi toldi porbadia atong hita noeng ruas ni huria kapipi den pasar aka anak ngedi batado hita kamang do tamak kenang hita do sitean hara jauh ni di bata tu hita do anak kiswi di pasahat nagabi suku-cuku noeng ahado ibarta sian komunitas na asingan ahado ibar ni parpungat tadi hurion sian parpunguan ni akka lembaga na asing ima nagabi si pasingot dihita alay na pasti dohonod do kita semua telah hidup baru karena kita diperbaharui oleh Kristus alay boha molo nunga hidup baru ibana medebu itu dosa medebu alay unang bangga ibana dinamar dosai ibana alay tetap ma diperbaharui dirina hidup bay na Rosi Martin Luther maldok reformata center reformanda gereja yang benar adalah gereja yang selalu memperbaharui dirinya dari hari ke hari atong hidup top pepe songonido dan adong na bertobat langsung total alay pertobatan adalah pertobatan yang berproses unang tabba umurku unang lam tabba usiaku unang lam tabba pengalamakku do takalan na asing alay pangalahokku dan lam tudingkana ini yang menjadi utang amang lutama kenang boy do jolma diugamo na asing tabba umurna dengkan burju ibana alay belum tentu hidup baru di bagasa Kristus dan di bana dope haluauni tetapi kita sebagai orang-orang yang diselamatkan oleh Tuhan kita sekarang diperbaharui melalui memperlengkapi diri supaya apa supaya kita serupa dengan Kristus ketika dia datang yang kedua kalinya. Selamat berproses akamang lutama kenang nikmatilah ngulu de baru na pinasaha ni debata dihita amen martang yang mahita mole atema ali Jehovah debata marhite hatam na pengotok kami di bagasan obason marngulu ne baru kami di beko di paucatodo kami sian hahulungon tu hatiuron di johodo kami sian portibion naruduton tu sada inganan ne baru ima parsaoran ni huria akan aporsea ala nile Tuhan nunga disesahu dosa nami
gabe laos di suluko koma nuaing pahean ne baru di hami saluna. Ima asa siding ma akagabus yak kami. Siding ma akarimas na boy mangula sibulis di hami. Jala unang hupalos sami sibulis mangula di diri nami. Jala hurazay hami ma pamangan nami. Naima akahata nauli nadengkan na daw pature-turehon. Unang warsay hami huwali Tuhan marititodim na papungok kami na madyo kami. Atong taulas ni roha mahami sa luna. Ala porsedo hami tuho tau dapotan pasu-pasu do las ni roha lo aka yanakomo na porsea tuho. Atong margugo mahami benomu maritihite todim ala nunga lilioko hatam dihami di bagasan sedarion atik pe rudut portivion ala yang gohami akan porsea tung nasu jadi rudut ali Tuhan. Tuhan asima roham dia karus nuriam manang di dia penasida maringanan. Jaladot akarus nurian narono aing sian akaluat na asing na tongom mangibati di Pulau Balion. Pataruhon akya nakon na nanang kuliah. Tuhan asima roham. Anak komodo sudihami. Atong pasatami ma daging nang todinami tualupamu. Pada umak kaparmarahan akaparsahiton. Patongonomu dihami akagajang ni umur. Tuhan dia kana marsahit na piak no yang dipuluban na ima inanami o pujusua boru siahan. Unang luas inanami tutali Tuhan madili. Alailam tabay maha porsyon na asa marbengit ni roha ibana manang sa dililing nari taonon na parsahitoni. Songsoni nang di amanami opung bona manurung Tuhan si rohap totong mapatiur haporsyon na unang luas sibulis masuk tu hadirion na totong mapargugoy sudi keluarga songsoni manang amanami amang api siahan songsoni dohot amang si hobbing dohot lan na asing tutuli Tuhan nasubuy hugoray hami. Tuho mo pasatami, lehono mo tabay hay pason, dinasida. Na marulang tahun, hatutubu dohot na mamukka pardongan saripeon, totong ma lehono mo las ni roha. Dohot akka holong ni roha diaka na marumatangga. Atong pasu-pasu ma naung hotangyo kami hatami. Asa totong gabi marpabuy hatami di bagasan diri nami. Mga sao Kristus Jesus pinuji pinasanga ma guarmo. Amen. Marede mahita laos tapasaha ma persembahata. Dosaku nak
pinujiman. Hibul ma'au Yesus diho sonang rohaku tarapundo mian hiyama mai hatami pai madasau tula bumi tabarita molong nahi diri aku Sasada Jesus pinujiman. Tuhan Yesus napunau songgap damenang biarulau dari pargogo melunai sasa dosaku naik saldoi Tabarita nolong naik diri aku hantu dasoni untuk melupahi tan lobida sasada Jesus pinujiman. Di honoluku las rohaki jumolo Yesus siluami pangiringonmu tolong bui mangalo dosa nang rohaki tabarita nolong nahi di dia Tuhan Tulasoni cuma lupahi tan lobida sasada Jesus pinujiman. Tabasa mapilian tulupan ni dibata martangiang mahita. Ali dibata amanami ni benogicang. Horo arwan sa lutsi lilo na rin kado naso libasa na malitus. Hubasa tami masin lomi tuhay pilan nami tuho. Sejalo me gawe uap na husus di jelom. Pasu-pasu me jaramoti. Asa para siya kami pilianon. Pati bulan na rajom ni tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanay maritihite todim. Asal mutadami gudang ni sinilomi tuhami. Asalam gegirham do mulia tituho. Maritihite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hosado gogoki prisalu takaku upasahat Tuhan
Aliama namin ibanagijang, sa pinulbadi amaguarmo, sa Roma harajon mo. Sa saot mula manarokam, di ba natongon, songol ni banagijang. Leo matuhami si daron ng luas siya pare. Sa marus nami songo panisa nami. Lido sa dong na marlu sa tuhami. Unang hami tugito pangutunan. Palua mahami siyan pangako. Jalo hamuma pasu-pasu siat Tuhan di bata, jala mulak mahamu di bagasad dame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sodako Tuhan di bata mabugina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata mabugina tuho. Jala di pasor homa damena tutol tim. Amen. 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 Ama nami, ina nami, hobartu titir na king, masih jalangan mahita lipit tu laos sisi mata pasahat so ngotupak tatu pesta kutilon alay akka parlakatibu boy malitaruh tujulu alay akka na liu sa pitu laos sisi mahita masih jalangan upasatay maritongatongata selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Di song adong huboan Tuhan Barbueni holuku nasot adong nian Sedia argana Tuhan Molosai diraju mansude dengan basam Jaloma Tuhan sailas maroham Tangakuna met-meta Tuhan Nasohe amasari dope awon Tuhan Rohaku mahulehon Tuhan Naboy pelehon noku gabelas di roham Jaloma Tuhan sailas maroham Tuhan barbueni ngoluku nasot adok nian sadia ma argana Tuhan molosai diraju mansude dengan basam jaloma Tuhan sailas maroam tangakuna met-meta Tuhan nasohe amasari dope awon Tuhan rohaku mahuleho Tuhan naboy peleho noku gabelas ni roham jaloma Tuhan sailas maroham hui noto hatam dan Tuhan iko sari honoku angin namet-metan ape honma tanganmu sakam idag namotiki unang sudanian jaloma Tuhan sailas maroham
Hatiku tenang berada dekatmu, Kaulah jawaban hidupku. Hatiku tenang berada dekatmu, Kau yang pelihara hidupku. Pertolonganmu begitu ajaib, Kau telah memikat hatiku. Di saat aku tak sanggup lagi, di situ tanganmu bekerja. Pertolonganmu begitu ajaib, Kau telah memikat hatiku. Kini mataku tertuju padamu, ku rasakan kasih-Mu Tuhan. Oh. Hatiku tenang berada dekatmu, Kau yang jawaban hidupku. Hatiku tenang berada dekatmu, Kau yang pelihara hidupku. Pertolonganmu begitu ajaib, Kau telah memikat hatiku. Di saat aku tak sanggup lagi, di situ tangan-Mu bekerja. Pertolonganmu begitu ajaib, Kau telah memilihkan hatiku. Kini mataku tertuju padamu, ku rasakan kasih-Mu, oh Tuhan. Pertolonganmu begitu ajaib, Kau telah memikat hatiku. Di saat aku tak sanggup lagi, di situ tangan-Mu bekerja. Pertolongan